Nako ke ya bosupa ho etswa mogala dikgang tsa BOTSWANA television se re di gasang ka tlhamalalo go tswa toropo kgolo ga borone phirimaneng ya gompieno di go kopanya le nna o lebile sa moka a re bone ditlhogo. Maloko a party e buisang a rotloediwa go tswa ka megopolo e tla godisang party go a pele. Le busa pele la dipolotiki tsa kganetso ebile le molola a kgololesego re Michael Dikgang a bolokwa. Sehlopha sa Gaborone United se fetetse go dikota finaleng tsa Orange FA Cup ba sana go fenya security systems. Patricia Chobanyane ke yorano lang ka puo ya diatla mothetso nka mogela a bodi amogele maopegong ya ntlha modulasetulo wa BOTSWANA Democratic Party bile le mothusa tautona re SETSWANA o kopile maloko a party eo kwa kgaolong ya Shosho Mahalaphe go tswa ka megopolo e tla godisang party go a pele go fenya ditlhopho tsa monongwaga re tsogane o buile seo kwa phuthegong ya kgaolo ya Shoma e leng e tshwaretse kwa Mahalaphe maabane a rutlwepego ka Love Mo Mario. Ere ka dikgaolo di tsweletse ka go tshwara diphuthego tsa bone go ithulaganya sente le go ipaakanyetsa dithopo tsa setšhaba tsa monongwaga kgaolo ya Shosho Mahalaphe Shoma le bone ga ba salela kwa morago go itsheka-tsheka ha buisa kokoano modulasetulo wa party re SETSWANA a ba gakolola go sala ditsamaiso tsa party morago ka nako tsotlhe. Re batla gore di-structure tsa rona di nne very effective ga re batle go taboga re bo re senya dilo mme re ne re tshwanetse gore di baakanye bolela ditso e na le melao le melawana ya ta gore le e bale lotso mathata a rona re bala melawana le melao ya silo ha e le gore sa re ama go le ka nako eo re palelwa ke gore ga o le motho o mokoraga o bale hela melao le melawana ya bolela ditso le ha o sa emela dithopo le ha o sa emela dithopo a kere ka gore ka moso o nna le bothata o le mo structureng o bo sa itse gore o gakolola jang o baakanya jang ga o ka kwa o utlwana le motho ga o ka kwa kopana le motho o sena lerato bjalo batho o kry-a ratana le seka la tsa phathi e motho golokwanta kwa go tsididi gone mo phuthegong kgangkgolo ya bo e le go ntsha leina la yo ba eletsang go ba etelela pele go nna tautona ka dithopo tsa 2024 modulasetulo wa kgaolo re Joseph Chienda a supa ga kgaolo ya bone e dumalane go roma Dr. Mokgweetsi Masisi go nna ene a ba etelelang pele mo dithopong tsa monongwaga. E ntse e le gone mo Mahalaphe komiti ya bomme e ne e tshwere phuthego e hapegileng ya babegadikgang kwa le gone modulasetulo wa komiti eo mme Peggy Serami a neng a kaya ha ba dumalane ka bongwe jwa pelo gore tautona Masisi e nne sehathego sa bone. Re le lehuka le lengwe re setse re isitse leina ka gore rona sa le re bone se kopile le re sa profiti mine re bone se kopile gore leina leo ke lone le re tla be ra ka lone kopile go ditlhophong tsa 2024 ha re ipaakanyetsa ditlhopho di winwa ka dipalo dipalo tse di irwa ka gore re nne re ngoke batho ba tle ko phathing ya tomkraga re ngoke maloko a mašwa a mangwe re ba tsaya ba le go gongwe kgotsa ba ne ba tlhobogile kana ka mabaka a hehela ga ke rumole ope jaaka domkraga gone fa gape go ne go amogelwa maloko a tswang kwa diphathing tsa kganetso gareng ga bone mme Gertrude Boko yo e leng mmagwe mo palamente wa pele wa Mahalaphe East re Yandani Boko yo togetseng thomo eo kgwedi tse pedi tse di hitileng. Love Mo Mario, BOTSWANA television, Mahalaphe.
maloko a party ya Democrat ga kgaolo ya gaborone a tlhophile tautona Dr. Mokgweetsi Masisi go nna ntlhopheng wa botautona wa ditlhopho tsa monongwaga tsa setšhaba ga bua kwa phuthegong e gapegileng ya gaborone region mothusa tautona yo e bileng e le modulasetulo wa party ya BDP re SETSWANA a re party ya Democrat ga e nonofile ebile e tsweletse pele ka ga tlase ga boeteledipele jwa ga tautona Masisi yo e eteletseng puso ya lefatshe leno ka melao le mananeo a ditlhabololo tse di tlhabololang matshelo a Batswana tlotla Matlhabaphiri ka pego. Kgaolo ya Gaborone region ke ya borataro mo go tse di 14 tse di setseng go tlhopha tautona Masisi le ntlhopheng wa botautona mo ditlhophong tsa monongwaga tsa setšhaba ba diragatsa thulaganyo e le tsamaiso ya molao motheo wa party ya ga Democrat o rotloetsang puso ya batho ka batho go akaretsa maloko otlhe le seabe sa go tlhopha ebile ba direla jalo mo pontsheng ha ile ngwaga dithopo yana mo molao motheo wa rona re ntsha leina le leng gore ya gonna ene yo yang go etelela puso ya rona ko pele yo tabeng a eteletse di-campaign tsa rona the face of the party re tswa ha re go dira ditshologetso re lebile gore molao motheo wa rona wa reng re itse gore molao motheo wa rona dilo tse dingwe tse motho a ka di nopola mo teng ke go leka go lwantsha lehuma ke go leka go lwantsha kgetololo re gatetse pele yaanong re itebagantse ka diprogramme ke itse bo chema leaving no one behind re itebagantse ka diprogramme ke itse bo timo letoto leaving no one behind maloko a party ya Democrat a rotloeditse go somarela boleng le ditsamaiso tse di lolameng tsa party ya bone go hitlhela ba ya ditlhophong tsa setšhaba selo se dirile gompieno lo ntsupentsha gore you are capable of it selo se dirile gompieno ka kagiso e renang mo holong ke dumela you are capable of peace and harmony you are capable of building unity you are people of good character o thobosa ene yo no ntse mmoka ka moso o bo re nyake taka yo mongwe ke yo ka tsela ngo o ila eng wa ithobosa wena o tlhopang gore o tlhopa o sna kelelelo mme ano lona le supile gore ditlhopho tsa lona boleng jwa lona mo partyng ya lona gore le bokatile le bosumaretse mo e leng gore ha le tsa tshwetso le tsa ka kelelelo le tsepame tota mo go yone morago ga go tlhopha ntlhopheng wa botautona party ya BDP santse emetswe ke namane tona ya tiro ya ditlhopho tsa peo le tlhokwa go tlhomamisa bontlhopheng ba mapalamente le makhanselara ba ba yang go iteisana borathana le balekane ba bone ba diphathi tsa kganetso mme mo nakong eno party e tsweletse ka go amogela maloko a mašwa tlotla Matlhabaphiri BTV News Gaborone Party ya Botswana Congress e supile re dumelang Seleshando go nna ene ntlhopheng wa yone wa botautona mo ditlhophong tsa monongwaga tsa setšhaba di bui kwa tirong eo e ya go mosupa di tlhalositse fana le bokgoni ja go ka etelela lefatshe leno fa ka tlhophiwa o nthatile boti ka pego morago ga ikwadiso ya bathopi e ntseng e tsweletse party ya BCP e tsere kgato ya go ipankatsa ditlhopho tsa monongwaga tsa setšhaba e setse ebile e simo sa ipapatso e ka mašetla ka go supa ene o tla bong e lene segathogo sa bone ebile e le moetedi wa bone go ba isa go ditlhophong tsa setšhaba tsa monongwaga Seleshando ke le politiki la motia ke mmone ke berekile le ene ke kopa lona Batswana gore ene reyo moneeleng sebaka e nne tautona wa lefatshe la Botswana moneeleng sebaka a etelele pele lefatshe la Botswana a etola itshulelo ya lefatshe la Botswana re tsere tshwetso re le di-veteran because o na le dikeletso tsa Batswana ko pele tsa gagwe o di beile ko morago re le bomme ba Botswana Congress Party re tsa boikarabelo ra re o re le mohang ra mo itse ebile ra mo tshepa ebile ra mo ikanya go lebega maloko a yone a na le tshepo mo go se ba batlang go se dira segolo jang ka ba ikagile ka lenyalo le lešwa le ba Botswana le ba party piano re tsila go lo kaela makgonthe re tsila go lo bokaela mantsitswidi re tsila go lo kaela senamphatshwana yo beilwe monwana gore ka October ke ena tla bonga re eteletse pele BCP e dumela fa ka tla diphetogo fa ka tshepia ka thopo 2024 re ka khona go tsa diphetogo tse lo di batlang lo la tsela Botswana
re batla dikgaolo di le 31 re batla go aga puso re le nosi, and I have no doubt ke ga ke na pelaelo epe. I can feel it in my bones. 31 is coming. Le fa go ntse jalo party ya BCP ga e no se mo ditlhophong tsa setšhaba ka ebile tse dingwe le tsone di simolotse go ipaakanyetsa ditlhopho tse segolo jang e busang ya BDP le ya UDC gareng ga tse dingwe tse le tsone di batlang go ngoka batlhophi mo dikgweding tse di setseng di se kae pele go tshwara ditlhopho tsa setšhaba. O Nthatile Boti, BTV News, Gaborone. Le busa pele la dipolotiki tsa kganetso ebile le molwela a kgololesego gore Michael Dingake o bolokile gompieno mono Gaborone. Di bui kwa tirelong ya phitlho di gateletse gore re Dingake e ne le sekao mo go rotloetseng botsalano fa gare ga mafatshe a Botswana le Afrika Borwa. Tsholofelo Tombale ka pego. Phitlho ya ga Dr. Michael Dingake o tshologetse bontsi jwa batho go akarediwa matona a puso a gompieno le a pele le baemedi ba party ya African National Congress kwa Afrika Borwa yo a kileng a nna leloko la yone e le molelo a kgololesego koo. Seabe sa gagwe go tshwaragana mahatshe a Botswana le Afrika Borwa sa lemogwa. In paying homage to Kitso, we recall the sacrifices that the people of Botswana made in support of our struggle. We remember and pay tribute to the many Botswana who paid the ultimate price when the murderous apartheid forces conducted military raids in defiance of the sovereignty of Botswana. Let the bonds of friendship between our people remain a lodestar as we strive to build a better life for all. The umbilical bond between Botswana and South Africa, derived from familiar, linguistic, and cultural affinities, best represented by the sacrifices of Dingake for the liberation of our people. Moeteledipele wa Botswana Congress Party, Dumalang Salesando, a kgola bokgoni jwa ga Dr. Dingake. My discipline was broader than just normal mischievous or forms of misconduct. For Mike, discipline meant keeping time, being on time. For Mike, discipline meant taking responsibility as a member of an organization. Taotona Dr. Mokgweetsi Masisi o ne a romela molaetso wa matshediso mo boemeng jwa gagwe le tšhabe ya lefatshe leno. Dear Mrs. Dingake and family, it is with profound sadness that I learned of the passing on of your beloved husband and father, Dr. Michael Dingake, an accomplished political leader, writer, and the founding president of the Botswana Congress Party. He will be remembered for his unwavering commitment and selfless service to this nation. Mo letsatsing la gagwe la bofelo, Dr. Dingake o bontshitse boikokobetso jwa a ne a itsewe ka yone mo kopong ya gagwe gore a fitlhiwe ka lekesi le le seng la manobonobo jaaka lentswa e le motho wa maemo mo setšhabeng. Tsholofelo Tombale, Botswana Television, Gaborone. Mogolwane ko ofising ya tshekatsheko ya dikotsi tsa tsela tsa lekalana la Motor Vehicle Accident Fund mme Buyane Chidoda o rotloeditse Batswana go tlhagafalela go ithuta le go tlhaloganya ditirelo tse di farologaneng tse di fiwang ba ba amilweng ke dikotsi tsa tsela. Mme Chidoda o buile se kwa jwaneng mo phuthegong ya go ruta setšhaba ka ditirelo tse di maleba tsa go thusa le go tlamela ba ba amilweng ke dikotsi tsa tsela. A re utlwe pego ka Thato Ranna. Dikotsi tsa tsela di tsweletse ka go ama malapa ka go farologana ka digapa matshelo le go gobatsa batho mme se se ama thata itsholelo ya malapa ka ba bangwe bo ile batlamedi bagolo ba malapa a bone. Ke ka mo lekalana le le thusang ba ba amegileng mo dikotsing tsa tsela la Motor Vehicle Accident Fund le ikiteileng sehuba go rotloetsa Batswana go tlhomamisa pabalesego mo ditseleng. Ha o thusiwa ka MVA kana mongwe a thusiwa ka MVA ya be le go gokotsa bothokogela mme seemo sone ga se re se tlhokang ka gore o ka nna segole kana wa latlhegelwa ke motho ene le gore mo botshelong go ntegela ga gore ke ene na thusa go tamela lelapa wa ba seyo re le MV fund ra bo re le teng re le ka go thusa ha re ka thusang teng mme anong hana ke gona ha re simololang go ikutlwa manoko
a dikotsi tsa tsela mo malapeng a rona. Le ha o ka bono bereka wa amogela 50,000 hela ha o tlhokagala ga re hit 6,000 pula ka kgwedi e le madi a re a ntshang a ya ko batsading mme re a ntsha gangwe hela mo ngwageng e le lump sum. So these are some of the socio-economic impacts tse e leng gore dikotsi tsa tsela di a di tisa mo malapeng. Lekalana la MVA le nankotse dikgwetlho tse di ba itsang go thusa batswana ka nako mme ke ka moo le tshwaraganeng le makalana a ba dirisanang lone go atolosa ditirelo bonolo. A re leka go ntsha dithuso tsone tsa loss of support. Re be re itemogela dikgwetlho dingwe especially ha go tsena mo go tsa bana because loss of support ke madi. Re lemoga goreng ha gongwe madi a bana kana a bone batho ba ileng gore ba hiwa dithuso tse ha dirisiwe ka ha tshwanetseng gore a ka dirisiwa ka teng. Ha re latlhagelo ke bana ba setsana go ka re ke rona re ka re nna botoka mo go thuseng bana mme gantsinyana batho ba ileng gore ba latlhagelwa ke borre batsadi ba nna le mathata a gore ba nna le go se ka ba tshwara bana sentle ka mabaka a gore motho o tla ba a neelwa jalo go to a ye go thusa ngwana a ba sa thuse ngwana mme tota o a bo le wena o itatlhela tshono ya gago mo ngwaneng yo. Setšhaba se rotloeditswe go ikilela ka nako tsotlhe fa ba dirisa ditsela go hema ditlamorago tse di bakiwang ke dikotsi tsa tsela. Thato Ranna, BTV News, Jwaneng. Tona wa tlhabololo kgwebo re Karabogare a re letlole la tšhema le tlhamilwe ka maikaelelo a go thusa dikgwebo tse dipotlana tsa batswana ka madi ngwaga tse 5 go oketsa letseno la tsone. Re ga rubile se kwa phuthegong ya kgotla kwa Mogoditšhane Bošeng e biditswe ke mopalamente wa Mogoditšhane Re Tumiso Rakgare go rotloetsa banni ba kgaolo eo go itlhaganela go dira lenaneo leo. Pego ka Bodulo Mogorosi. Fa e sale lenaneo la tšhema le ribolwa ke Mothusa-Tautona Re SETSWANA batswana ba tsweletse ka go la amogela ka maatla a le tlhokanang le one. Banni ba Mogoditšhane a bo ba tshologetse pitso e go tla go itseela ka tsebe mabapi ka lenaneo la tšhema. Ke batla go tlhomamisetsa gore tšhema re na le lenaneo le le tlhamaletseng la 5 years ka yone gore goromente wa kwa e oketsegela yana go itlela fund kana le tlole le na le madi a kana ka 1 billion pula. Puso ya lona e ntse ka re e dira mananeo a mantsi a kere mme ga gona ka nako epe e kilana lenaneo le re hapegileng le le itebagantseng le dikgwebo tse di sa kwadisiwang a se nne lenaneo le pele le itebagantseng le gore re batla go tlhamolola motho. Makalana a nang le seabe mo lenaneong le ba tlhalosa tse di tlhokegang go ka anwa lenaneo le mo. Dikgwebo ke di tse di thusiwang ke dikgwebo tsotlhe tse di tsesegelang ka molao hela e le sa ka molaong ra ithusa la no na le sekoloto mo le gong ga rena go a sena go khanna go tsa kana go ikopela tšhema mme a re gore o tsame o kolota hela o re mananeo a tata a re ya ka gore o santse o duela ke gore yo mongwe le ena a ta thusiwa kere e nngwe ke gore mme go na le age limit ke 18 years and above. Se sengwe se re se tlhokang ke sesupo sa gore o mogwebi wa informal sector e ka nna hawkers license e ka nna lekwalo le pegela le le tswang ko makalaneng a o thusanyang le one le le supang gore o mogwebi. Re rulagantse gore o tshwanetse gore batho ba botlhe ba ba dirang ba ikopelang tšhema ba ikwadise jaanong ikwadiso e dirwa ko Local Enterprise Authority. Mopalamente wa Mogoditšhane Re Tumiso Rakgare o gotlile banni ba Mogoditšhane gore ba ska ba ipona tsapa ba tseye lenaneo la tšhema go ka godisa dikgwebo le go hetola matshelo a bone. Ako rona re le morago wa Mogoditšhane re nne pharologanyo re tswe mo dikganyeng tsa rona tsa tsatsi le letsatsi tse di re gogelang ko morago e re ga go te difomo ke tse a re go ditlatsa be re di thata mme ntlha bangwe ba kgona re tla hanya sida ena le beng ba yone bone beng ba yone ba ba itsereng bao ba itsere ka tsela e ntseng jang. Batswana ba rotloeditswe go inaakanya le lenaneo la tšhema le go etela diofisi tsa lea le sida go utlwa go le gontsi ka lenaneo le go hema metlhale ya tsietso. Bodulo Mogorosi, BTV News, Mogoditšhane.
mothusa molemisi mogolo kwa kgaolong ya Kgalagadi Borwa mmemmeri ya Mosimanyane a re ofisi ya gagwe e solofetse thobo e kwa tlase hela thata mo pakeng eno morago ga dikgwedi tse di mogote o montsi le dipula tse di butsana. Mme Mosimanyane a re ka mo balemi ba kgaolo eo ba ba tsere lenaneo la temolotlotlo ga ba ka ke ba kgona go fa puso dikgetsi tse pedi tsa mabele le mmidi jaaka gone go dumelane. Ke o lebogile Dipotsane o a bega. Balemi ba le 272 ba ne ba tsere lenaneo la temolotlotlo mo Kgalagadi Borwa hela leuba le ba togetse ba sena thobo ene ba sologetse go itshetsa ka yone. Mme Mosimanyane o boletse ga dijalo tse gantsi di dirang bonte mo komelelong di sa ntsha maduo ape mo pakeng eno. Matoto ene tota e tile semte gore te kgone gore e thuse balemi ba te ba ntshe dijo hela ke gore hela re gore ke kgwetho ya loapiene gore e dirile gore tomone tota ya me ke nna ke te ano ga e dire tiro ya yone bona kgetsi e tlo go tswang mo masimo go to iswa go bampo ka gore tota re nnile le kgwetho ya letsatsi le ne le hitsa dipeo mo eleng gore tota dipulanyana na re bona go shanya hela le se gore go ka dira gore dipeo di tso. Balemi ba tlhalosa ga ba ta dira dijo tsa leruo ka lothaka le le hisitsweng ke letsatsi. Ga ke bone gore go na le se re tla se bonang mme leplepe yone ke e bona e ka re ke yone hela e ka le tsone di nawa ka botsone ka tebo ya matso ga ne se mogote o kalokalo di ka bo di setse di simoletse go tsala ka gore di a thunya mathata a matona bena gone gore letsatsi be le tshuba le swabisa go a swaba be go tlhotlhorega and then le one magapu dialo le makatane a tsala go tsweng ga go gaupana go sha go nna go ntsho tsholonyana jwa megabo ga sepe ka nna le bana ba o le mma le rrabo o tshoga bone sentle mo lapeng ka ditlogolo tse di tholwantse kwa na rrabo le kwa na mmabo ntse re ise o mongwe wa ngwanyana ga ke tse go rra go a le teng ga go go boma ke nna mmago ke nna rra. Balemi ba re ka temo e padile mo pakeng ba ta ikwedisetsa mananeo a mangwe a puso ka go leka methale e mengwe ya go itshetsa jaaka lenaneo le le sa tswang go bulelwa la Chema. Ke o lebogela re Dipotsane Botswana Television Masimo a Tsabong. Mo parlamente wa lentswe le teu Mopane Mmenene ke Makwinja o lebogetse kgato e se tswang go tsewa ke borre ba kereke ya Mopane ya Assemblies of God e go rulaganya mo gwanto ka one ba neng ba tsholetsa lentswe la kereke mo go kgalemeng dikgang tsa dikotsi tsa dikoloi le kgokgontsho ya bontse gantsi go fitlhelang borre ba amega ka dipalo tse di kwa godimo mo go tsone. O lebogetse se kwa Mopane Bosheng jaaka na tseneletse mo gwanto o Lizzy Class wa bega. Morago ga gore borre ba kereke Assemblies of God ba lemoge fa borre ka bontsi ba amega mo dikganyeng tsa dikotsi tsa dikoloi ba tsa kgato ka go rulaganya mogwanto ka one ba lekang go kgalema le go ba mo dithapelong dikgang tsa dikotsi tsa dikoloi gore di ritibale. Le fa go ntse jalo dikgang tse go tlhalosiwa fa di tlhotlhelediwa ke tiriso botlhatswa ya nnotagi ditagi le go tlhoka go obamela melao ya tsela ka jalo ba gakolola go ikgapha mo dikganyeng tseo le go sala molao morago. About 1.9 people perish annually worldwide through road traffic accidents. In Botswana, on average, we lose about 450 lives annually on our roads, while a few survive, albeit with very serious, sometimes debilitating injuries. Bosigo le motshegare re na le dikotsi tsa ditsela dikotsi tse di iragalang tsela gore gompeko di tsa matshelo a batho mo ngwana ka ra se dikotsi ba getso ke mo re irang ka bomo mo le gore ba se podisi ba tshwantse ba bone gore ba dira jang ka rona ka gore tse dingwe tsone ra bo re dira ka bomo ra boikarabelo jo re bilweng ke jona jwa go rotloetsa pabalesego mo ditseleng. Ne re kopa gore mongwe le mongwe wa rona re le badirisi ba tsela ra re imagine life without you. Segolo bogolo yang ka gore kotsi ya tsela e kgona go emisa botshelo gone go ka ponyo ya leitlho mme akanya ditlamorago tsa seo. Mo go tse dingwe kgokgontsho ya bong go tlhalosiwa fa ntse e tsweletse ka go golela pele mme ebile thata ya mabomme le bana. Le fa go ntse jalo borre ba gakolola go tsaya bogakolodi dinako le nako fa ba le mo kgatelelong ya maikutlo ka jaana e le yone tsela ka ba thusang go fokotsa go amega ga bone ga dipalo tse di kwa godimo mo dikganyeng tsa kgokgontsho. Last year, Botswana experienced an unprecedented rise of GBV cases, and majority of them
were perpetrated by our own. How na le motho le tsela le nna mmogo gongwe le husband and wife? O se ka ba itumela go tlhoka go itse maikutlo a gagwe. Le ga e ka beela a bosula mma a bue wa utlwe. Nkwe e bua dilo tse dintsi ka teng tse o sa di utlwile. Tse o tshwanetse mo di kgannedi se di diragala. A re itekeng borre, a re itsoseng. A re tswe mo mogopolong wa goreng go te borre kana ke batho ba e leng gore ga nke ba bua. Ke eng re sa change. Go tswa kgakala re gola re ntse re itlhala ntse go buiwa ka kganyateng gore hey kana borre ke batho ba e seng keng ba bua. Gompieno dithuto di dintsintsi ke eng re sa hetoge. Dikereke di kopile go tswelela di ba lefatshe leno mo dithapelong ka maiteko a go tlisa kutlo mo dikganyeng tsa kgokgontsho ya bong le dikotsi tsa dikoloi. Lizzy Class, BTV News, Mopani. wa itshole le dikgang tsa Botswana Television ra tswelela le khotla la Coaching Conservation le dirile tumalano le kgaolwana ya Maung Sub-region go letlelela dithuto tsa Coaching Conservation go nna teng mo dithutong tsa dikolo tse di potlana. Le khotla la Coaching Conservation le ruta bana ba dikolo tse di potlana go tshela le diphologolo sentle le ka boikarabelo. Ba dira jalo ka metshameko, dithuto tsa maranyane, dithuto tsa temothuo le tsa tirisopuo. Maratha Kaisar. Moeteledipele wa lekgotla la Coaching Conservation, Leslie Magna, a re ba bone go tshwanela go ruta bana ba kgaolo ya Nhabe go tshela le diphologolo ka ba tshelela mo lefelong la bojanala. A tlhalosa gore go ithuta go nna motlhofo mo baneng fa go kopane le metshameko. So we do conservation research, applied solutions towards figuring out how to use our knowledge and our technology to mitigating conflict between wildlife and people. And we have another program called Community Coexistence, which is about also developing abilities and empowering people and reducing poverty and enterprise development and personal development in order for communities to be able to take care of themselves. End of year 2023, I met the Coaching Conservation Director and the Facilitator program. For how best can we bring in, buy-in, school head, the leaders of the schools. May we agreed for this year this kind of meeting stroke workshop. Conservation, the importance of why do they need to know for conservation? And le bone ba ntshe di program le di materials ene gore ja ba di dirisa for the school heads and the teachers ba bone gore are they in line with the curriculum. Coaches came to our school. We learned a lot and had a lot of fun. We learned about plants, animals, and natural resources and how they can be beneficial to us. We also learned about plants, animals, and people, and how they interact in one ecosystem. Coaching Conservation has taught me a lot. They taught me about the 3 R's: respect yourself, respect each other, respect the environment. Bana ba dikolo tse di potana le bone ba itumeletse dithuto tse. Maratha Kaisara, BTV News, Maung. Abontle wa Queen Esther wa 2024 ofenswe ke Queen Esther wa Burkina Faso me Laurent Traore makgaola kgang a mabontle o ana tshegeditswe kwa Maung fa bo mabontle bone ba ne ba dirisa maranyane go araba dipotso tsa makgaola kgang maloko mafatsheng a bone. Mafatshe a le 10 ana phadisana mo mabontleng o a karetsa Vietnam, Ghana le Botswana gareng ga mangwe. Queen Esther wa monongwaga ene le wa ntlha go akaretsa mafatshe a sele. Maratha Kaisara wa bega. Mookamedi wa Queen Esther, Meve Haeshirianje, a re mototo ka fa mabonte wa Queen Esther a nang le seabe se segolo mo go fetolong matshelo a bomme ba banana ka teng. A tlhalosa gore nngwe ya maikemisetso a one ke go nonotsha bomme mo lefatsheng leno le mo mafatsheng a mangwe, sengwe se e leng gore mabonte o tsweletse ka go se dira. Over the years we have been doing Queen Esther at national level, and
Now we are here. This has been the dream. This is the vision. You know, when we first imagined Queen Esther, we imagined a global event, and we are excited that we are here. That today we have we had a number of countries registered, and today we are working with 10 finalists from different countries. Babogedi ba mmabonte o ba wa akgoletse hela thata. It's been a joy to be here at the Queen Esther Beauty Pageant 2024. It's been a joy to also help with lead girl training, which was leading to this program, because it is very important, especially on the African continent, to raise young leaders to be ethical and committed to transforming their communities. So, this being my first Queen Esther, event, I think it went quite well. So amazing with technology and how we are able to actually connect with people that are not actually in the room. I thought that was something that was powerful, and it just shows the advancement and how Queen Esther is about being innovative, as well as touching the lives of young people, as well as the girl child. So I think it was a great event, and I really do foresee it growing, and I do feel like next time everybody's gonna be in the room. We had Burkina Faso, who is Miss Queen Esther. I think it was a great showing. It was a lovely, lovely event. Maemo a bobedi a mmabonte wa Queen Esther wa monongwaga a gapilwe ke Medo Kaskabui wa Ghana, fa boraro a phamotswe ke Mohong wa Vietnam. Maretha Kaisara, BTV News, Maun. Kago ya tsela ya Mandunyane Mathangwane e dirwang ka madi a kana ka 675 million pula e saletse kwa morago ka dikgwedi di ka nna 4. Se se tlhomamisitswe ke moitseanape wa company ya CPP BOTSWANA Consultancy. Re kobamele kgoboko fa le kudisa bagolwane ba kgaolo ya Tonota ga mmogo le mo palamente wa Shashe West re Fidelis Molao kwa motseng wa Shashe Moke. Re kgoboko a re kago ya tsela e simolotse ka Seetebosigo ngogola mme batla e kgarametsa gore e wediwe ka kgwedi ya Seetebosigo ngwaga o tlang. Abigail Madorobo ka dintlha. Tsela e ya Mandunyane Mathangwane e dirwang ka lenaneo la motshelagabo la Transition National Development Plan e dikilomitare di le 50 le bohera bobedi go gokaganya dikgaolo tsa bothopi tsa Tonota le Shashe West. Le fa go ntse jalo, tema e setseng e dirilwe fa e sa kgotsofatse jaaka go ne go solofetswe ka jaana e le mo selekanyong sa 18% go na le 39%. Project the main road for 58 kilometers between Semotswane and Mathangwane. Bohonale internal roads, the 20 kilometers. Bohonale access road, 6 kilometers. Bonala maboroho jalo amashala amaholoholo modino kentse di sina maboroho a teng ntsa ba kangwa. Bohonale gone gore batho ba affectiwang ke tsela ba sutele tsela bo go agiwa le manto a le 4 ko siting e tabonye nna ya permanent way bridge. Mo malatsinyana ke leng teng mo kgaolong ke be ke kopa gore mme ka bokhutshwane hela ha re ka kopana go tsaya tekodiso ya go itse gore ko re simolotseng teng re tswa kae re tsamaya kae re sologela gore ra go goroga leng ko re tshwanetseng go goroga teng. Re kgoboko yo beileng ditho ka go ya tsela e a re gona le dikgwetho di le mmalwa di akaretsa mabita le ditshimo tse di fitlhelwang mo tseleng tse di thoteletsang tiego e. O ka ile fa malapa a ka tshwara 419 a amilwe ke kago ya tsela, mme ba le 370 ba setse ba kgonne go ba duela go sutela dithabololo, fa ba le 20 ba setse ba sikasikiwa, fa ba le bohera bongwe ba sena ditankana tse di tswang kwa lekgotleng la ka boditsha go thomamisa fa ditsha tseo e le tsa bone. Price increases, particularly the land board. Rakontraka wila complain thata ka gore land board increased the rate since ya tendara. Ya no re tshwanetse gore re mo duele. Banni ba gakolotse go dirisana sentle le bao ba ba filweng boikarabelo jwa go aga tselae. Ka jana e kgonne go thama ditiro di heta 200 tse bontsi jwa tsone e leng beng gae. Ka jana ba tswa kwa ba le 20 fela.
Abigail Madorobo, BTV News, Shashemuke. tla ke gore bego itse go botsweletse o ntse o na le rona sebaka jaanong ke sa tsa metshameko kgaitsela ke la izao sekeng o eme sentle go di gonela kgaitsela ke dumela madumela raiso re kopana gape tlhamalala o re neeletsa metshameko tla ke go leboge raiso o etshole na tla ke tse sebaka se ke go dumedise jaaka kgaitsela ke o lebile a bua nna ke bidio la izao sekeng ka tsa metshameko mme a re di simolehela ka tse direng Moanamisa mafoko wa lebelo la Dikgang Gaborone Marathon at Kalo Ndebele a re sale ba simolodisa dipaakanyo tsa lebelo leo ba itemogetse ha mabelo a malele le ditiro tsa itshidilo mmele di tsweletseng ka go gola ka dingwaka batho ka dipalo tse di kwa godimo. Lebelo la mosong ono le ne la akaretsa la sekgala sa dikilomitara tse di 21 le la tse di 10 le sebaka sa gore batabogi ba sekaseke ipaakanyo ya bone. Lebelo la Dikgang Gaborone Marathon le letsena mo ngwageng wa bolesome le bongwe le tla tshegediwa kgwedi ya motsheganong e le malatsi a matlhano mme le tla bona batabogi ba mabelo a malele ba phadisana mo dikarolong tsa 21.1 kilometers 10 kilometers ga mmogo le 5 kilometers. Like every year, the preparation has always been great. So far we've registered, I think, about over 10,000 actually, over 10,000 participants. And with such a large number, you know, the preparations are always, you know, hectic and tedious, but we always try to make sure that, you know, we prepare well in time, well in advance. So, well, every year we try to change the theme and make it different. This year, the theme that we have is Paris. We're encouraging the Paris Olympics, the athletes that we have from Botswana. That is our theme. We're trying to align ourselves to the Paris Olympics. Mo tse dingwe setlhopha sa Buanda's Club se letse se fentse sa Police B ka dintlha di le 22 go tse 10 le bone mo motshamekong wa beki ya boraro wa League ya Botswana Darts Association o neng o tshamekelwa kwa SSG Police Camp maabane a rutlwe pego e tletseng ka katlego kgakole. Buan ba simolotsa motshameko o bokoa ba latlhegelwa ke tikologo ya ntlha ka dintlha tse 4 go tse 5 tsa Police B. Mo tikologong ya bobedi banna bao ba kwa sebele ba itsolopanya mme ba tsaya taolo ya motshameko go fitlha ba fenya tikologo eo ka dintlha di 7 go tse 2 tsa Police B. Buan ba tswelela ba tshwere taolo ya motshameko o le mo tikologong ya boraro ba e fenya ka dintlha tse 6 go tse 3 tsa Police B. Police B ba ne ba leka go boela mo motshamekong mo tikologong ya bone fela Buan ba gana go ineela ba fenya tikologo eo ka dintlha tse 5 go tse 2 tsa Police B ebile seo se rurufatsa fa Buan e le ba fenyi ba motshameko o ka dintlha gotlhe di le 22 go tse 14 tsa Police B. Re tswa mo game ya nngwe phakela yana ne re tshameka le team ya jwane e le gore e ne ya kgona gore fenya but re ne ra na le motivation ya gore e re mo game ya gompieko re ipolelela gore we want to win this game. Luiselo re nnile le yone ko phakela ke ne dirile go e re motivate le gore re kgona go win game ya gompieko. We are trying to raise that awareness ya sports mo go bomme mo motshameko one wa di-darts. So it's really onto us while we are senior players mo teaming. Me team ya rona the senior players we are only 3 or 4 kana 5 but 2 is once it's tshwaregile ke ditiro. But honestly it means gore ha rona re sa performing. Motshameko o wa Police B le Buan o no garela mengwe ya metshameko ya beke ya boraro ya League eo ya Botswana Darts Association ya monongwaga e tsweletseng go ralala lefatshe leno ka bophara. Katlego Kgakole, BTV Sport, Gaborone. A jaanong re lebatsa kgwele ya dinao setlhopha sa Gaborone United se fetetse kwa di-quarterfinaleng tsa Orange FA Cup ba sena go fenya Security Systems ka dino tse 6 go tse 5 mo thagong ya di-penalty morago gore bobedi jo bo fetse motshameko ka malekale fela setlhopha kwa Dinaledi Football Academy mme a re bone dintlhakgolo. Ka banka ya phoso Ratipana semela a ba tlhalosetsa are e tira address ke sone sebaka sa gore ba tsamaye mothusi a
ya tlanya le letloa Mampule Masilo o belela sengwe o na sireleditse batho ba gamaragile ga ba itse gore go diragetse ka tsela ntseng ja mme kgwele yone e thulile letloa go a lebega ba the rest ba itumela ba ja monate ba re hatsela kana ba le bone a re bone ka motho ba iketlileng ke era ya tana le letloa ya ke tsa ke dumela go no gore ya gona ka mogho mo ke dumela go no gore re bonye playing football. I'm very much disappointed though. I'm still yet to go and see the last penalty. Has crossed the line. So if you say so, I will take that. But how can it cross the line and hit the upright and go outside? What are you putting anyway? No, anyway, but it's okay. We wanted to go through. It's a game that we wanted to win badly, but it wasn't our day. It's unfortunate we lost, but we'll lick our wind and move on. Good result for us. Well-deserved victory for that match. I thought as well we could have maybe even wrapped it up before we went into penalties. Honestly, we had opportunities. It's a game where we didn't give the opponent anything, to be honest. Our goalkeeper only had to deal with long balls, astray crosses, and so on and so forth. Whereas on the other box, where we attacked, we had so many opportunities. We created overloads on the sides, tried to use more of the inside crosses, crossing from the half spaces, not necessarily from the wide areas. It worked well. I thought we had 3-4 clear chances where we could have scored. Re sa le fo kgogo ya di quarterfinals tsa Orange FA Cup e dirilwe maitseboeng ano morago ga metshameko eo ya last 16. Ditlhopha tsa toropo ya Gaborone di tla bo di lebagane matlho a phage le tsa meepo ya ditemane jaaka Township Rollers e tla bapolana le Orapa United ha ba sireletsi ba sejana sa kgaisano eo Gaborone United ba lebagana le Jwaneng Galaxy. So Flamingos e tla iteisana barathana le Traffic fa UB Hawks yone e tla nkgisana magwafa le Police 11 the Jungle Kings. Wetso pego eo ne ga re jalo dikgang tsa rona tsa metshameko nna le wena re tla kopana gape kgantejana ka nako ya bohera bongwe ha ke di go neela jaanong ke dirano tse ka teme ya sekgowa mme kgaitsedake o lebile samoka o eme sentle gore gakolla gape dintlhakgolo tsa rona kgaitsedaka tla ke go leboga kgaitsedake re kopane ka nako ya bohera bongwe go ntse jalo raiso o itshware pele re di khutlisa re gakolle tseneng di tlhomile kwa setlhoeng maloko a party buisang a rotloediwa go tswa ka megopolo e tla godisang party go a pele buisa pele la dipolitiki tsa kganetso e bile le molela kgololesego re Michael Dingake a bolokwa setlhopha sa Gaborone United se fetetse ko dikweta finaleng tsa Orange FA Cup ba sena go fenya security systems. Wetso ne re go tshwaretse hela dilekalo mo nakong ya gompieno ba tepolwa pi ba latela ka seemo sa bosa. Dumelang ba gaetseng ka mogeleng ka seemo sa lapi se diwa ke Lydia wa dikgomo mme fa re simolola ka go lebella pula e re gatise mo mosong ono. Changate Primary School, masome a mabedi, Soa Junior Secondary School, lesome le bobedi, Mamuno Boda, botlhano, Mpiti Primary School, boraro, Ngojane Matric Station, le Tsanagas Primary School, gone re gatisitse bobedi, Marareng Primary School, bongwe. Fa re lebella sentse sa loapi mo maitseboeng ano se re sepetsa marumo a felong ka bontsi a lefatshe leno. Mo letsatsing la ka moso gona se re go thibile ka kgona la pula ya diphefo le dikgadima e phatlaletseng le mafelo a dikgalo tsa gantsi borwa botlhaba kgatleng le kweneng go mo dikgalong tse dingwe gona se re go thibile ka bontlhabong ka kgona la pula ya diphefo le dikgadima mo mafelong mangwe a dikgaolo tseo. Mo mapakeleng gona se re go ikulatse go le bothito go dikgalong tsang habetšhobe le bokoni jwa legare ka lesome le borataro go ya go lesome le bofera bobedi mo dikgalong tse dingwe ka bontsi gona se re go le mololo ka lesome le bongwe go ya go lesome le botlhano. Mo tshokolong gona se re go ikulatse go le mololo mo dikgalong tsa borwa botlhaba kgatleng le kweneng ka masome a mabedi le boraro go ya go masome a mabedi le botlhano mo dikgalong tse dingwe gona se re go le bothito ka masome a mabedi le bosupa go ya go masome a mararo le bobedi.
fa re lebala ditoropong mo borwa ba Afrika gona se pula di phefo di kgadima ko Port Elizabeth, Maseru le Manzini ka 23 ko Manzini le 17 ko Maseru le 24 ko Port Elizabeth. Antananarivo beira le Harare gona se pula ka 20 ko Harare ga mmogo le ko Antananarivo fa ko beira gona se 27. Dar es Salaam le Kinshasa se pula di phefo di kgadima ka 23 ko Kinshasa, 20 le Farabong ko Dar es Salaam fa ko Blantyre gona se re bothibile ka bontlhabong ka 22. Ke sone se se masalapine ke le tshwaretse go le ka lo boroko. I'm delighted